Кулг. Ай, сабар де, яй. Кулг дац хьона из. Кулг да хьона из. Исаиповс укхаза кулг аьнна Ӏатам яздаьд. Яздаьд бокъонца. Кулг аьнна. ТӀаккха из кӀаьда хьарак, мягкий знак йолаш хилча, из Ӏо ца яздича, гӀалгӀай бераш харцахьа дешаш хилча, хӀана яздаьдацар аз? Дера яздаьд цу министерстве мел вар лег вар. Кулг аьнна гӀалгӀай берага гӀалгӀай дош цӀена дӀаарийта язду аз. Кхетадой оаш? Цхьа из да. Е бер, хьажал, е лакхе латтача мугӀарах латташ гӀалгӀай мукъа оазаш я. Мукъа оазаш яхар гӀазкхий меттала аьлча гласные. Цхьацца йола мукъа оазаш я ер. А, хьал, ер хьалха латтар лоаца а да, а да ер. Вай к оалий, х оалий, лоаца а. Ер дӀаьха а да а, масала, вала. Ер вай белгалдац. Футтарийна белгалдац. ГӀалгӀай берашка харцахьа дешийта. Ер е да, ер и да, ер о да, ер у да, ер э да. Уж да. ДӀахо гӀалгӀай шолха мукъа оазаш я, гӀазкхаша дифтонгаш оал царех. Дифтонг яхилга два звука яхилга да. Хьал, э, эй, э, э. Масала, бе гӀаж йоаллар, бе. Ер да. Эца, вай эца яздо, со вода хача эца вода со аьнна яздо. Хача эца вода со яздац. И, э, Ӏоязде деза ший йолча бас. И, у. Акхарех, хьажал, цаӀ и, шиъ и, кхоъ и, йиъ и, пхиъ и, ялх и, ворхӀ и, бархӀ и, ийс и, итт и, цхьайтт и, шийтт и, кхойтт и, 10 шолха оазаш я уж. Царех цаӀ и, шиъ и, кхоъ, вай цаӀ и, шиъ и, кхоъ и, йиъ и, пхиъ, пхиъ вай язъеш яц. Из ца язъяр бахьан долаш, бераш харцахьа Ӏодеш. Бокъонца англичанин дешаш болаш бола бераш гӀалгӀай кӀаьнк ва, гӀалгӀай ерг ва. Аз царга бехк баккхац. ХӀана аьлча, уж пхи урок, масала, пхи урок я дийнахьа. Йиъ урока гӀазкхий меттала деш цар. ТӀаккха шоай гӀазкхий меттала долаш дола уж алапаш да гӀалгӀай меттала. Цар цунах болаш бола хоам бий, цунах болаш бола кхетам, уж гӀалгӀай уроко ӀотӀабаьккхе, килг аьнна, килг аьнна вай Ӏояздо, цар килг деш. ГӀаж бе йоаллар аьлча, гӀаж бе йоаллар оал кӀаьнк. Юха из хьакердаккха. Нагахьа санна цудухьа аз тӀехьа, со венначул тӀехьа, из грамматика тоаяь, из хӀама даь, из хӀундале, са книжкаш дехьа-дехьа, кхы Ӏочудохкаргда оаш. Укхо харцахьа яздаьдар аьнна. Но таханарча дийнахьа гӀалгӀай наха цӀена гӀалгӀай меттала сай йоазув Ӏодешаш ба аз хеташ. Аз бакъдар аьлча, ер хьахозаш Ӏояздо. Хьахозаш, аз хӀанз дӀаӀадда шуга. Хьажал, лоаца ай, дӀаьха ай. Гой ераш. Ер ала да. Шаккха а лоаца да, ала. Ер ала да. Из а аз даиман ударени оттаеш, дӀаьха долаш белгалду. Ал, вала, вала. Цхьатарра Ӏояздича, из саг вала воал аьнна да, е саг вала воал аьнна да. Из кхетам бац. ДӀа деррига текст Ӏодийша-дийша, тӀаккха юха вийрза кхетаве со цунах. Кхетий хьо? Цудухьа аз ударени, дӀаьха ударени. Е а дӀаьха а белгалдеш, фи, дӀа, ГӀимбухе бах финнаши, эстонцаши, датчанаши да. Цар шишша а оттаду из дӀаьха а долаш. Масала, саби оал цар. А, ши а оттаду цар. Болгараша фу ду аьлча, е лоаца а меттел, хӀанз вай чӀоагӀа хьарак твёрдый знак оалий, цар из оттаю. Масала, ябалаки оал цар, ябалаки. Лоаца да цар из. ВаллахӀи, аз сайна грамматика оттаяьй-кх. Сайна грамматика оттаяьй. Алап Дала хьакъала хӀама деза, хӀара алап Ӏодешалара. Хьал Ӏодийша тӀаккха из. Масала, гой ер. Из а да, ер да из, ер да из, ие яхар. Хьал, ер деза хӀама да. Дорогая вещь. ХӀама яхар велар, некто умер. Мел хий да, мел хий да. Ер кхета кӀада да, плотная материя, кхета кӀада. Юхадаьккхар вай. Хьал хӀанз, из нийсса ие Ӏояздеш. Деза хӀама, любимая вещь. Деза хӀама, ший долча масса, ер деза хӀама. Хьанех велар. Аз ца яздеш, хьанех валар хургда. Из вай тахан деш да, хьанех велаш вале, валар аьле, дӀа из де, дӀа ву вай. Ер мела хий, не мела хий, тёплая вода, а мела хий вай. Кхета дош, кхета дош, понятно. Кхетарий шо, из ие яхар фуд? Из да шоана из ие яхар. Сона цунах харцахьа хӀама хетац. Долаш хилац, из алап Ӏа хӀама яздац из, да, махкашка. ХӀай? Яздац? Иса егинчки, цхьа кӀира хьалха ийцад цунца. Цул хьалха ва Ӏилезахо, со сай, со кхетацар дий хьона, из мотт долх хӀама бувца Ӏийсас, уж дешаш ӀотӀадетташ, алапаш ӀотӀадетташ. Кхетадора сона аз. ТӀаккха хӀанз цу книжка тӀара, думаю, Ӏодешаш да-кх аз до конца. Бокъонца, вот деша волаш вола саг вий, ше Ӏа фу дувц ха а ховш. Из стили дукха дика я. ХӀанз масала яц, хӀанз цкъаза хул, хӀанз егиш хул цхьабараш, из мотт ца ховш. ХӀанз ший дословно Ӏодеше, вот до вот применения этих дифтонгов. Он, может, человек правильно почитает, но он не понимает, что он говорит. Да. А вот с этими дифтонгами ты чётко понимаешь, даже ты вот, конечно, неумело читаешь ты, но ты уже поняла, да, это именно это. Намного, дукха дика. Хьажал, гой шоана ер. Хьал. Килг, килг, цӀалг, корг, бонг. Бонг хила езаш, бонг. Ай, из мехка да, кхалш, Ӏа хӀана яздац из, яхаш, да, махкаш, Ӏа хӀана яздац из, атта кхетаргволаш. Зачем он должен догадываться, чёрт его побери? Из алап дий хьона, сона а вала. Зачем он должен догадываться, нужен там мягкий знак или не нужен? Цхьан хана «Огонёк» журнал, да, учёные сидят вокруг стола, баран лежит на столе, и у них великая думка: нужен или не нужен барану хвост? ЦӀена, кхетий шо? Вот цу тайпара да. Хьал ер дифтонг у, о. У, о. Хьо. Нагахьа санна хьо, хьо, хӀама дӀахьо. КӀо, кӀо яхар мамалыга, хьалха гӀалгӀаша оалар, кӀо баьккхаб оалар. Мамалыга. Хьашт, кхарза хьашт. ХӀа, хӀа, кӀо. КӀо баьккхаб оалар. КӀо, кӀо ма вий. ГӀо, гӀо, дӀагӀо. Кхо, кхо. Оаш бехк боаккхий, йиӀигаш йоагӀаш бехк баккхалаш Даьла шоай. Ер кхо да. Ер кхо да. Из у ца яздой, или из вуса везан Даьла, кхо да ер, е кхо да ер. Из аз тхо йиӀигаш дийцад. Кхетадой шо? Да. Аз, сога йоах, гулба Ӏилманхой ба учёнаш. Ӏохайна профессораш, Ӏохайна или я цхьа хӀама дергда йоах. А яхар со цу хана лег ма вий. Сий валале, айса Ӏояздеш дола книжкаш, да, Ӏодийшаш баха хет сона, е. Оаш дийшам дешдац уж Ӏа. Из аз леладер, цхьа сай оамал йолаш хӀама дац шоана, кхетадой оаш аз? Ӏийса, цхьа хӀама хьо, цу мысли тӀара валлахӀи, Ӏийса илтар. Из хьа цӀай дувцаш дола хӀама цхьа иштта развёрнутый, цхьа статья язъе чӀоагӀа дика хул. Даьла къонахий, хьа хӀамаш, аз масалаш, цӀай хьа шозза, хьа гулкулаш. ЦӀай шозза сердало тӀа статья ма язъяьяр, да ма аьннадар. Ер дувца 40 шу ма даьннад. Ер хӀама дувца. Дувца деза, Ӏоязде Ӏадал деза. Ӏа дер дуллар. С удовольствием, укх шоай хӀама дахьа да, оаш цунах цхьа оттахал еггеле. Ер язде. Са лазар ма дий. Са лазар ма дий. А уж ба яхаш ба, уж учёный ба яхаш бий? ДукхагӀбараш гӀалгӀай меттала Ӏодийша хов. ГӀалгӀай меттала. Чикобава яхаш профессор вар гуржий. Укхазара яха цхьа Ӏилманхо кандидатски диссертаци ергья аз аьнна, дӀачуяьнна Академия наук. А цига уж бахараш-м, уж-м берте ма йий, Ӏилман берте. Ай? Маститый, а фу дувц? Яхаш ма йий. Ихние учебники изучаются во всех учебных заведениях мира. Ши книжка дий из гуржаша перевод яь? Да. Армянаш кхоъ. Да. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха Ӏохайна трибуна тӀа тӀаэтта, родной язык ингушский, я йоаллаш хиннай ер. НиӀ хьаеллай. Воккха сагилга хьачуваьнна гӀийла, чӀарх, чӀарх. Гуржий хьалгӀайтта. Саг йистхилац. ТӀаккха дӀабӀарзанди, дӀабӀарзанди биче Ӏохайша гуржий. Шорттига дӀадаваха. ЦӀенача гӀалгӀай метта. Е, кудеш вала. Фуд хьайр, я? Дера иштта диссертаци еш йоаллар со, я. Цун каьхаташ иштта ший хьац. Да, бакъ кхар дела, аьлар йоах. ЦӀенача гӀалгӀай метта. ГӀалгӀай меттах язъяь диссертаци, гӀалгӀай меттала язъе мегацарий Ӏа? Из аьнна, дика да хьа, хьай болх ирх долаш хилба хьа. Шорттига воккха саг да, это был Арнольд Чикобава. Доктор наук. Я говорю, его учебниками пользуется весь мир, где изучают языковую науку. ТӀаккха арабаьнна хьалгӀатта: «Что она тебе сказала?» аьнна. Иштта аьнна цо аьлча, она, дурочка, взяла, прямым текстом перевела. Не годится твоя диссертация, она так цо ма дийцар. ГӀалгӀай меттала язъяь хӀама, гӀалгӀай меттала. Дера, вай мотт, вай мотт, шоана ховрий. Я Рабби, везан Даьла, ма цӀехвоал со, ма кӀоарга мотт, везан Даьла.